Hello, check. Hello, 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 test. Hello, check. Hello. Hello, hello, check. Asen Tsüngrem dang tashi agi kentena, Tsüngrem dang tepela, ola ayimokja, arungba kententi, amangba purtem ajak, mulungjang ajaki, ola ayimtena, pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menen ajak pa shitoktsü. Asen Tsüngrem indang alima dang sangdonga, kongki ola jagi, ola ayimokja, arungba kententi, asen Tsüngrem o ajak, mulungjang ajaki, ola ayimtena, pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menden ajak pa shitoktsü. Pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, asen menen ajak pa shitoktsü. Pa taochi tatem maka, pa meim koda tulu, Tenüngsang ken zülur yamai shia lir. O Kibuba dang ken tasen ka tenokjang. Alima ajaki Kibuba dang tenang. Sing to the Lord a new song. Tanep iba tekülem ki nung shirnoksa ana aser talang nung ya arua lir, aser kuinaka media ajanga iba tekülem ya tentaki, nenok ajak dang youth ministry tenüng nung salem abener. Ano maneni pelaba ka music ministry dang, tanü iba fellowship sasep kenden sentong nung, asenok ajak shilem agia Tsüngrem tenüngsangtsü ka parnoki platform ka agütsüba asoshi parnok dang pelaba metetdaktsür. Ano maneni asenoki odang Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem külema ken kar tendi. Asenoki ajaki metetba ken kar dang atentsü. Mezüngbuba nung asenoki ken number, ken kaket nungi ken number 30. Ajaki Yisu külemang. Asenok ajaki shilem agia takama iba ken ya tendi. Yisu külemang, tenyari külemang, ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang senjang. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang senjang. Pa nem tapu agütsüba, menen puri tama. Shibai na kümzüka ayu, pa nem kurang senjang. Shibai na kümzüka ayu, pa nem kurang senjang. Iba alima nung alir kin kidong ajaki, pa sa chuba tatushiang, pa nem kurang senjang. Pa sa chuba tatushiang, pa nem kurang senjang. Temeshi telokpurtem den asen apudaki, tatem akaba ken tendi, pa chuba tsüktsüdi. Tatem akaba ken tendi, pa chuba tsüktsüdi. Asenokbo Song of Grace Revival ken nungi, Ni temenen nung liasü ta asüba ken do asenok ajaki shilem agia takama nenok noktaknera noktaker odang tentettsü, odang mena tenen nungbo aji agija masü. Na Tsüngrem tenüngsanga asenok ajaki tendi. Ni temenen nung mapasa, talangka dang liasü, saka tangbo kü menen, masa dang tetsüogo, masa dang tetsüogo, sengjema meliteter, sengjema meliteter, ni kanga senmanger, ni kanga senmanger, aki mapang memesü, aki mapang memesü, kü dang Yisu aita lir. Ola ka matoki, ola matoki liasü, yagi kecha memetet, yagi kecha memetet, tanela nung pela liar, tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar, mejembitet ni pelar, sengjema meliteter, sengjema meliteter, ni kanga senmanger, ni kanga senmanger, aki mapang memesü, aki mapang memesü, kü dang Yisu aita lir. Kodaki langka aru, kodaki langka aru, milaka agi aru, milaka agi aru, tanela ni nung aru, tanela ni Asen arishi yabo. Asen arishi yabo. Kara kara dang aor. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Ibai teti alitsü. Sengjema meliteter. Sengjema meliteter. Ni kanga senganger, aki mapang memesüker dang Yisu aita lir. Arung, arung, atianu, joko mapang mali, anelutar, narenema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak. Pa tsüngdang, pa tsüngdang sa abuna. Pai na o bendangtsü. Pai na o bendangtsü. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Anelutar. Anelutar. Narenema. Joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali, ajeba malitsü. Teti tepela alitsü. Teti tepela alitsü. Yangi na alitsü. Yangji na alitsü. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali, anelutar. Narenema. Narenema. Joko mapang mali. Pai na ayimtena ajak, tanüsa arungma. Kotak limaji atongtsü. Kotak limaji atong. Na tang sarenema. Na tang sarenema. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Anelutar. Anelutar. Narenema. Narenema. Joko mapang mali. Meneni Kibubai ajak temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Ne temulung ajak agi. Bendanga agüjang. Bendanga agüjang. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Anelutar. Narenema. Joko mapang mali. Pai na ayimtena ajar. Ayimtena ajar. Tanüsa arungma. Kotak limaji atongtsü. Limaji atongtsü. Na tang sarenema. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali, anelutar. Narenema. Narenema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipa. Temulung meyipa. Ne temulung ajak agi. Ne temulung ajak agi. Bendanga agüjang. Arung, arung. Arung, arung, atianu. Joko mapang mali, anelutar. Tsüngremi ken atener ajak moajang. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser ayia sangwartem, praise and worship anir dang kanga pelar ta asüba. Tsüngremi maneni nenok ministry talidang moajangma. Nüngdak kar den, tepela tela, special tela kar zünga metetdaktsütsü. Mezüngbuba nung tela kar yamai, kibong tasen akümba, Mr. and Mrs. Wati Younger, Yimjing Kimong, parisen merjang ter tela pemba metetdaktsür. Ano iba nung külemi, kidang monger ta aser self help group telok kati, anema toksüba dang nung, Tsüngrem dangi tepela tela sen merjang ana pemba metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajang. Nüngdak kar yamai metetdaktsür. Tanüba ya asenok calendar nung aliba ama, fellowship ajak nung music ministry ajanga ketdangsa kenden sentong tulu akar. Anungji tanü asenoka iba kenden sentong ya kadaki meranga dang bushitepdaki, ano maneni taru sentong yamaji, sentong ajak nung ajaki shilem agitsü metetdaktsür, koi kati shilem agiar daki pelar ta asüba arogo shisemer. 27 nungi 31 October, Jalukie Ao Baptist Arogo nung Vacation Bible Sentong, Mrs. R. Asüla Jamir, Director Christian Education, Layanir, tua inyakdaki. Asenoki maneni sarasadem nung bilemtettsü. Ano iba nung külemi, taruba deobar, aji joko November 5 alitsü, World Sunday School Day. Iba nung külemi graduation sentong agitsü. Anungji iba anogo nung combine sentong lir. Asenoki iba sentong takok angutsü asoshi sarasadema aladi. November 5 ji sano Mother School reunion sentong agitsü. Anungji Mother School graduates tem koi ka li, November 5 anogo nungji Duncan tela ki nung asembaji nung agitsü ta ji lenir ajanga metetdaktsür. Tanü asen pastor Reverend I. Wati Jamir, Oti East nung tuagi Tsüngrem osang bendagi. Mr. Chungshimanan, asen Mission Director, Town Fellowship nung Tsüngrem osang bendagi. Tanü asoshi nüngdak idakji atemer. Temeshi Laishiba nung yamai shia lir. Anungji nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang. Pa dak tera yanga aser metenloktepa, aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi moshia liang. Tsüngrem o agi ajak moajang. Tetidang aküma agüja aliba, sanüker, asen arogo nung, telen balala nung, tenzükertem aser amangbapur. Koika iba tekülemi aita lir, tamasa ajak dangi Yisu temeim salem abener. Temeshi amungnü anogo, Tsüngremeri pa taochi agi alangzükba nübur koika iba tekülem daki pa külemtsü asoshi aita lir, aser media ajanga koika atener, ajak pela agizüker. Asenok ajak külemi longjemer asen Tsüngrem külemba nung, asenok ajak temoatsü angutsü, aser talisa temang nung mokokmi na lirtem, shisatsü nung khuret bena lirtem ajak taneptsü aser tesüngzük angutsü asoshi asenok ajaki sarasadema tamang nung menti ta ayongzüker. Tanü anogo ya asen taba arogo fellowship sasep ajak nung kenden sentong ta jateter sentong tajung yanglur agiba anogo tajung ka lir. Asen music director lenisüba nung, asen arogo nung kümai kenden sentong balala ayongzüka amangbapur aika temoatsü ngua arudaki, tanü asenoki kechi sentong yanglua lir, iba ya tanga mapangbo aonung senep nungsa agia liasü, saka amangbapur timba temoatsü angutsü mechi, tanü devotional senep nung iba sentong ya ayonga lir. Amanger asenok iba kenden sentong nung atener ajak temoatsü angutsü. Asenok iba kenden sentong nung Tsüngrem leniba jazüka aser pa temoatsü angutsü asoshi laizünga sarasademtsü yangi Mrs. T. Ayola dang asüngdanger. Tanü asenok den azüngtsü jembiba lai, Tenüngsang Ken 96, tukong 1 nungi 4 tashi, yamai azünger. O Kibuba dang ken tasen telokjang, alima ajak Kibuba dang tenang. Kibuba dang tenang, pa nung moajang. Anogo shiaba tekümtet indang shiang. Kin rongnung pa sentsüwangshi, nübur ajak rongnung pa tesüngmangtsü mapatem sangdongang. Kechiaser Kibubaji tulu lir, aser kanga asangtsü tim. Tsüngrem ajak madak pa akümtsübutsüla. Asenok den sarasademdi. Tesüngmangtsü taoja asang Kibuba koda taküm Tsüngrem. Iba anogo tulu nai onok nem moatsüba asoshi ne tenüng ka dang asanger. Kibuba, nai anema toktsüba yong pela süda, ne chirtem koika dena ne tekülem dagi arutetdaktsüogo. Kibuba nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Nai anema toktsüba yong pela süda onokbo tanü na külemtsü arua lir. Ajisaka ne nüburtem aika, pei kidang aser hospital balala nung, shirang timtem bener Kibuba na nungi taneptsü yongya süda lirko. Parnok taküm shia nai semdanga, ne tesünep taneptsüba ain tashi dango apokjang ni ta ne dang sarasademtsür. Kibuba Tsüngrem, tanü anogo ya, onok asoshi tesüngmangtsü tepelatiba, aser temoatsü anogo ka ta züngshir. Kechiyong, ne temeshi ka na tentsü koda jangratemtsü lir. Kibuba, anungji tang nungi tenzüker, sentong ka nungi ka, ka nungi ka ta akiyonga aodang, menden nungi shir, shilem agitsüburtem ajak Kibubai moaja lenanyang ni ta ne dang sarasademer. Talisa yangi ozü sanüker shiba ajanga, ne osang tulu angana agütsütsü asoshi, ne dang sarasademar nema bena arua lir. Yangi mena aliba nüburtem ajak temoatsü angutsü mejinung, Kibuba iba taküma bendanga dang ajungkoda nai amshangma ta ne dang sarasademer. Tang nungi tenzüker, sentong ajak Kibuba ket nung bendanga agüja sarasademer oba, item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Amangbur ajaki shilema kia, saksalema asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 36. Ken züngdangba 36, 36. Lapokra ajak külemi nokdaker tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusangma, pai asen meim nung pa chir agütsü, pai pa taküm tenlaka agütsü nung, ajak itettsü taküm sengküm lapok, Kibuba salama, pa ola angangma, Kibuba salama, nenok pelateba, Tebu dangi aru Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung oluja, tapensa tekümtet pa züi ali, tamanger shia dang Tsüngrem nidangtsü, tesembatsü menen nisung amangra, idang yongji sa tatok agizüker, Kibuba salama, pa ola angangma, Kibuba salama, nenok pelateba, Tebu dangi aru Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung oluja, mapa tulu pai inyaka sayuko, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temapa dang lir, pa angudang tesüngmangtsü asütsü, Kibuba salama, pa ola angangma, Kibuba salama, nenok pelateba, Tebu dangi aru Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung oluja. Telok noktaka alidang, Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sa, ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung achiuta ne mulung sa. Anogo shia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, achiuta ozü tai tokoma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süeta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsa. Amen. Telok amentsü. Tsüngremi moatsüba nungi asenoki ter shilem aser tepela tenla balala bendenba mapangji asenoki tang agidi, iba tenla agizüktsü asoshi asen sanüker pa dang asüngdanger. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amang paburtemi pei tanela tekülemba, pei tanela iba muluk nung sarasadema tamang agi inoktsüba den külemi, ter shilem temoatsü tenla, takok tenla, tepela tenla, kir bijung temsü agitepba tepela tenla, aser Kibuba azük aru temoatsü tenla, self help group nungi adianutem koi kati ne temeim angateta telaogo, tetelartem ajak Kibubai moajang. Arishi anogo talang anema aliba den nai ajuta moajang. Tanü item telatem yagi Kibubai onok nem nungloktsüba mapatem, ana aser talang ajak nung mission mapa, ne mapatem takok ngua inyaktettsü. Kibuba iba tela meshitettsür, ne Tanela Temeshi ain tashi tulu tatenba nung item telatem nai amshiangma. Kibuba nai moatsü nung ne tenüngsanga, item rongsen meshiteta, ne lenmang ma nung bener adoktsür. Item ajunga ozü mulung ama masü saka O Kibuba nai mulung ama dang sang. Amen. Tuluki maneni shilem agia ken ka dena tadi. Ken züngdangba 130. Hymn number 130. Na kü teti taküm shilem, kü taküm dang tajungba, taküm ya masü itashi, Yisu ne den jajadi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya masü itashi, Yisu ne den jajadi. Aoli pela aser kona, kecha mabushili, ni pela süta inyakdi, ne den ta jajadakjang. Ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya masü itashi, Yisu ne den jajadi. Timtem nungi aniteta, aküm lirara nungi, Kibur ne deni aidakja, teti taküm kikümi. Ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya masü itashi, Yisu ne den jajadi. Asenoki sentong dangi maneni arudi, tang kendenba mapangji asenoki lapokti, asen fellowship sasep nung telok pungu lemsar ken balala bushia arua lir, telok ajak kanga dang ani bilema renemer arua lir. Atentsüba kenji asenok Osang Tajung ken kaket nungi dang lir, aji Fanny G. Crosby mejemba kentem dang alitsü. La ya kanga dang nüngtuku ken zülur, poem zülur aser composer ka liasü. Lai hymns and gospel song 800 dak tali mejem. Aser la ya alima nung kanga dang nüngtuku aküm. Iba yongji la nem mera tenünga Queen of Gospel Songwriter ta agüja lir. Asenoki tang amshiba asenok hymn book nung ya lai züluba kenji 27 tashi asenoki inoka atener. Amanger item ken atenba ajanga yangi sentepa alir ajak temoatsü angutsü. Tamasa atentsüba telokji Upper Landmark and Residency alitsü, kenji 336. Tanir Dr. Wangshi and Mrs. Amongla. Tang par telok nem iba ken atentsü mapang lapoktsür. Tanabuba ken tener telok, Supply and Fellowship Colony alitsü, parnoki ken züngdangba 244 atentsü, tanir Mr. Imotemjen and Mrs. Sentila dang parnok nem iba ken atentsü mapang lapoktsür. Ano asenoki Duncan and Riverbelt Colony nungi angashitsü, parnoki atentsüba kenji 266. Tanir Wati Aier and Mrs. Wapangla, par telok nem tang atentsü mapang lapoktsür. Asenok ajak tanela nung kanga dang aka asüa temoatsü ngua ken asem angaogo, ano arutsü lir. Asenoki item ken arutsü yongya atadang, Tsüngrem o dangi meyipti, Tsüngrem o asenok dangi bener arutsü, Reverend Kika Jamir, tangba nem asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü mapang lapoktsür. Tsüngrem osang lemsatsü asoshi, mapang tajung angu nung Tsüngrem tenüng asanger. Sentongi adatsüba tema kanga dang pelar. Ni asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü, Tanabuba Chuba 3 tekong 15. Tanabuba Chuba 3 tekong 15. Ibai azüngdang, asenok ajak nokdaka tadi. Asenok ajak nokdaka tadi. Tsüngrem oji yamai azünger. Saka tang kü dangi kentener ka anir arung. Kodang kenteneri kongki atem, Kibuba teka pa madak aru. Tsüngrem o angashirtem ajak Kibubai moajang sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne teka alur kentenertem senteba aliba pur moatsüba Tsüngrem. Tanü ne teka alur yangi ne madang abudaka, tepela tulu nung ne dak rangloker kentenertem na külemer koi ka yangi lir. Maneni ne ken atemba ajanga, ne o azüngba ajanga, shisadangba ajanga, Kibubai onok ajak moajang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem majunga nai mulungba madang sang. Amen. Amentsü. Iba kenten sentong nung, koba fellowship ajak nung agia arudagi. Aser ibai staff notation nung aliba ama adentsü meranger asünungji. Timtem aika agiadang tesayur jagi sayur. Tangazüker jagi yamaji angazüker. Tanga mapang nungbo yangi noktaker adendangji odang adener. Saka kodang program ka yanglur, iba kenji adentsü ta südir. Staff notation part ajungaji, ta südangji aji tazükba aika dang lir. Saka ibaji ajanga asenok kendenba nung renloka kümdaktsür. Anungji kümshia music ministry ajanga iba sentong bena arur, parnok dang kanga pelar. Ano maneni asenoki jangra pangra adenba ajanga ano ken kabo tekeraba nung adentsü, mesüra bangla milung ya adentsüba, ta asüba nungji asenoki ajungshi adentsüba, ta asüba nungji asenoki angazükerji. Anungji, teti dena aliba ken dang adener, saka ano tangazükba ka lirji, ken nungji asenok relokter kaji. Anungji, tanü koba ken nung sentong agir, ibai amajok masü. Fanny Crosby, shibai kentem aika dang mejem, tanü item kentemji asenoki atener. Lai itemi tanela nung mejema lir, kanga dang Tsüngrem dang sarasadema mejemba ken ibai lir. America lima, New York City nung 1820 küm la aso. Aser hopta 6 dang libo pa tenük poka adok, kanga dang tesasatsüka. Single mother, tetsü dang pa yarabang aru. Tebu yakta dang sadokba. Saka ano nükpok tiaji bilemdangang, la tenük tapok. La tenük tapok tia nung alidangji, tetsü nendaka Tsüngrem o sayu. Abijemtsü shinama, aser tenüngsanga nama Ruth kaket nungi, aser ano Tejen Laitem ya pai hopta nung chapter pungu memory asü ta sür, Laishibaji. Aser ano iba nung külemi, Lai osang tajung. Mati, Mark, Luk, Johan itemi memory asü. La foundation ji yamaji aji. Aser itemji memory sür külen lia aor dang kentem ya yanglua tenzükba ya, sangrutem ya mejima tenzükba lir. Lai tenlaka kibong mangur, saka otsüla aser ojala Tsüngrem o nendaka sayua intetdaktsü, taküm rangbenji Tsüngremer sentong ka nung la ya bena aruba. Küm tia lidangbo lai sangru ka mejem. Aser la ya kanga ina ado dangji Nokpokri school nung oa azüng. Aser yangji zünga tesayur tajung ka kama jabaji. La ya tesüngmangtsü taküm ka lir. Aser lai mission mapang yaktsü kanga dang jangra. Sayusüngiba mapang yaktsü kanga dang jangra. Nükpok tia nungja, naji. Lai pulpit nungi sayusüngiba manen. Aser mission tour aodang küm 18 shiba Khristabo maka, saka ni kodang südir kotak nung ni ketsüji ajurutsü ta. Asangur ka, yamala bilemba asangur ka Fanny Crosby ajurua liasü. Anungji, lai iba nisung den ya jembi, asanguba den ya. Asenoka tasüdak nisung aika di, kotak nung ajurutsü ta sür. Saka shitakba na kümzüka lia mali, ni kümzüka lia mali. Na. Iba asanguba jagi, pa mashir dang alir, pa tekümtet aka maka pai mejangja, saka kotak nung ni ketsü ajurutsü ta asüba asangur ka ajuru. Crosby pa ya tekümtet ka kümdaktsü. Lai counseling agüja, lai Tsüngrem o ashiba agi, Khrista tejangja agizüka kümdaktsü. Iba asangur ya tepela agi sünga, Tsüngrem taochi meteta kümdaktsü. Aser iba sülenji pai ang shitakba, o, ni kodang südir kotak nungji ketsüji ajurutsü ta tamang agi shitet iba asangur jagi. Yamaji, Crosby tanelatem anirubaji mission wadang nung alidang. Aser idangji pai, samartem kümzükang, tasür yariyang, menen leper nungi anitetang, tai metongshijang, ta asüba ken ya, pai dangji, mejima dena de ya joko. Pai asangubaji metongshitsü, aretsü, Tsüngrem o jagi yanglutsü, kotak yaotsüsa, tekümtet ka kümdaktsü. Ken mejimer nisung asünung pa yamaji na. Tekeratiba nung kenji mejima tentetba de aji. Ya tesüngmangtsü, tanü iba kenji amer asenok den jembir. Asenok ya tai nisung metongshijang, yanglushijang ta ashir ya. Pa Alexander Van den to kibong aküm. Aser küm 44 lir ka tebuba asü. Tanur ka aso, tanur to sü adok. Ya la atema kanga dang tatidangba saka koba teka timtem pa teka ji la tamang tarokba yi lai ken jenti mejem. Lar chir asüdang lai Yisu ket nung kümzüka, teku nung ajunga, pa meyimi tongpanger, kenela süngzüker. Yisui ni la tuku, pa tuku nung ajunger kenela süngzüker ni ita, kinungpo süa tukur, lar chir süa tukur, nükpok tia nung tatidangba jolura saka ni kenela süngzüka lir ta temba ja. Asenok yangi mangyimja shinung aliba pur aika dang alitsü. Saka kotak nükla arua, Kibuba dak süngzükang. Kibuba dak chinokdak lir, teti tekümtet pai renemjaker. Shini taküm nung ya, Fanny Crosby taküm nung ken atembaji rangrabangla, oda tener manentsü ka danga aika dang lir. Lai tatidang balala ajurua atarudangji, lai ashibaji, ken ka nung, Yisu kü meyong ya tejangja, Tsüngrem metettsü ya koda tajung. Pa tamang julula makümaji, Tsüngrem metettsü ya koda tajung. Ni shiba metet kanga tejangja ta shi. Idakji pa nela süngdaktsür ta shi. Ken ya asen kechi lir, iba ken ya asenok ya tener. Mapangi koba anogo ka benzüru itemji asenok ya tener. Temeim adianutem, asen taküm ya ken ka ta ya. Asenok ya anogo shia tanela nung ken mejima tentet. Chuba Dawid taküm nunga tsükshir agi meketa lidang, pai ashi, Tenüngsang Ken 59, tokong 16 nung ya, ni ne tashi indang ken atentsü. Hallelujah. Ni ne temeim indang ken atentsü. Kibubaji kü mitsa, timtem mapang nung kü jenokdak, O kü tashi, ni ne nüngsang ken atentsü ta shi. Chuba ya shi, Kibubaji dang kü tashi, ni ne nüngsang ken maneni atentsü. Kibuba dang kü tashi. Atangji asen ya atenba amaji, Kibubaji asen tashi küma atentsü tenüngsang. Chijia Kibubaji ajangshia atentsü kanga dang tenüngdaktsü. Kibuba inyakbaji experience atentsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Ken dak ya tashi ka lir, ken dak tanela ain ka lir. Asangur asüdang, ken kanga tashi shiang. Imdak alir asünung, tangaleni tiar aotsü makoker. Seno tsüpera mali. Oda Tsüngrem tashi nung aneptsü ta asübaji dang. Anungji iba mapang nung, kodang tashidakji aiter, Yisu tenüng nung asen takokba lir ta asübai kodang saden, tashidakji süngchi maküm aoa adok. Shibai shitet Tsüngrem ain, Yisu tenüng nung dang, Yisu tenüng nung dang, asen takokba lir ta ner. Shibai shitet Tsüngrem ain, shibai shitet Tsüngrem ain, iba Tsüngrem ain jagi sa aneptsü. Kenübo chijung tur ken ka tena liasüni shirangba mapangji, kinunger kati arur, oti na kechi aser ya, ken den tur, chijung tur ken atener süngdo, na kechi aser ya ta süngdang. Saka kedak kechi ataloker ni metet nungji, Tsüngremi kü nem healing agütsübaji ni meteter süngdo, ken atendangji aneba adoker jaji, aser yamaji aneba adok. Alima mozü agi mapa meyakdangji, Tsüngremi aneptsür. Ken nungji ain lir. Shibai shitetaji Tsüngrem ain. Ken atendangji Tsüngrem ain arur, asenok dak kongshir, taneptsü agütsür. Anungji Tenüngsang Ken 9 tokong 11, 12 nung ya, Zion chuba menden nung amenba Kibuba dang tenüngsang ken tenang ta shi. Zion chuba menden nung shiba mena lir? Tsüngrem mena lir. Jerusalem nung, tasen Jerusalem nung, tang aser tarutsü ajak nung, Kibubai yimsü asütsü. Teshimteken Israel nungi tenzüker asenok, Abraham chirtem, pa jagi kümzükba purtem, Yisu jagi kümzükba pur. Nenoki Kibuba ken tenang ta asür. Kechiaser Tsüngremi timtemba pur bilemtettsü ta ashir. Tenüngsang Ken 9 tokong 12 nung ya, aser tsükchir den pai raratsütsü ta shia. Aser yadang, kechi ken atener asenoki temulungjang nungi, nenok mulungjang nungi adoka Kibuba dang tenang. Abijemtsü, Ephesa 5:19 tatembang lana ji shia lir B section nung. Nenok temulungjang nungi adoka Kibuba dang tenang. Aika dang tongtibang o asenok. Tsüngrem nangzükba nung. Temulungjang nungi adoka tenang ta. Kibuba kü meyong, pa kü tashi, pa kü tekümteter ta tenang ta sür ja. Kodang Moab nungeri Israel nunger atsüngdoktsü aru, Israel, Yihuda chuba Jehoshaphat, Edom chuba longjemer Moab nunger den raratsü. Edom lushi meketa anogo 7 nü jaja, item kintem ji longjemer. Iba mapang anogo 7 nungji tajemtsütsü maka, shirurtem parnok agitsütsü maka, ta asüba mapang ka, Israel chuba ya shi, aya, tanü item chubatem ya Kibuba yangi asütsü agütsü no, Moab nunger ket nung koda asütsü? Anogo 7 jaja dang jaji tajemtsü maka, iba tia ja jurajang. Aser Yihuda chuba Jehoshaphat mulungjang nung ya jembi, Elisha Tsüngrem ainkar dangi odi. Kibubai pa nem iba tangatetba ja agütsü. Aser Elisha dangi oar parnok timtem, parnok meketa aliba tsükchir anema raratsü indang, pa den kurt lemsadang Elishai, ai, ken tener ka ni arung taji, ken tener, Elisha ainkari. Aser iba mapang nung ken tener ji ani aru. Aser ken teneri kodang kongkiji awatsü tenzük iba mapang nung Kibuba teka Elisha madaki alu ta shia. Aser Kibuba o shina jembidaktsü, lendenji sünga ongken agi süngdakjang ta shi. Sünglubo marutsüko, saka na ongkenji sünga tzü aitsü. Aser idak nungjagi nenok ajemtsü ta shi. Anepdang sarasademba mapang nung tzü agi lendentemji, ongkentemji sünga toker liasü. Ken atemba tashi tokaji. Ken angatemba toki. Aser idak nungjagi parnok shirurtem ajem, parnok ani sünga item ajakji agi. Iba sen parnok tongpang raratsü tenzük. Kodang Moab nungertem rara, Moab yimti atsüngteta-i, idakji aliba Moab nungertem jenti parnoki tsükchirtem tepset. Aser süngdong lidongtem laodaktsü, Moab lenden nung aliba kitem raksajao, aser Moab chuba ajentsü tenzük. Moab chubai par chir agi dena tela dang pa sülen chubatsü aliba ka. Tsükchir dang, tsükchir akoktsü asoshi, Israel nunger akoktsü asoshi, saka makok parnok china wadok. Temeimba taonatem, ken yagi Tsüngrem den sendakteper. Tsüngrem den kainika aser connection ji yangi lir. Tsüngrem ain ken ya tesüngmangtsü lir. Temulungjang nung ya adoka tenang ta asüba kanga tongtibang o ya. Kodang asenok temulungjang nung ya adoka, tanela ajunga agi atener, ken yagi kodak alima na yongtsü nung, tanelai asenok sendaktepdaktsür ya. Aser koda shitakba nung tajemtsütsü adok, yamaji taküm tsübokdak adokdaktsür, asenok dak inspiration ka lidaktsür, tanela tajung shiba ka, tukong shiba ka asenok dak adokdaktsür. Ken atemba ji ajanga, aser yamaji asenok Tsüngrem den jembidaktsür. Oda ken tang aden nung, Tsüngremi tsükchir koda taksa to aji tesüngmangtsü. Tanü iba putu nunga, na meketa tsükchir jenti lir. Asen meimchir ka meketa, makamai tsükchir, kenu tsükchir, temang samatsütsü tsükchir, tanela aiblendaktsü tsükchir. Saka tsükchir aika liaka, kodang asenoki bendanga agütsür inyaker, Tsüngremi asenok tentena lir, ken jagia Tsüngremi mapa inyaker, kenji tesüngmangtsü ken lir. Fanny Crosby jagia kenji dang tena, tsükchir akok, alima akok, tanela nung lula alibabur jenti ani aru. Ano, Tsüngrem o nungjia reprangdanger, yamaji ken ajanga, tanelai mapa tulu inyakba angur. Tsüngrem o ajanga, asenok ajak moajang. Tsüngrem o nungi asenok temoatsü tulu nguogo, ano tanaben kendenba jagi asenok meyipti. Tang atentsüba telokji Youth Ministry nungi lir, parnoki ken züngdangba 30 nungi atentsü, tanirji office bearers temalitsü, tang parnok nem iba ken atentsü mapang lapoktsür. Tatembangbuba telok, Lower Landmark Colony nung ya atentsü, parnoki atentsübaji, ken züngdangba 387, tanir Mr. Nüngsang Kichu aser Mrs. Amenla, par teloki arua atentsü asoshi mapang lapoktsür. Tanü sentong nung, tekülem aser tetushi nungi tenzüker, koi kati ken atenba nung, aser yamaji Tsüngrem o nung, aser sentong balala nung kanga dang takok ngua, sentong nung shilem agiogo, Tsüngremi nenok ajak moajang, tarutsü nunga nenok sempet tali Tsüngremi ajungketa amshitsü maneni sarasademtsür. Asenoki tanü asoshi renema benaruba sentong tembanga arogo. Telok ya ano saksalema Crosby yangluba kensa ka atentsü. Ken züngdangba 229. Iba ken ya asenoki tukong 1 aser 3 atentsü. 229. Lapoka lira ajak noktaker tenti. Kü taküm li süra. atangtsü, joko yamai ken matentsü, saka chuba kidang sakta, koda pela alitsü, ni pa tejak kodang ngudir, pa taoji indang ashitsü, pa taoji agi kümzükba, otsü tajungji ashitsü, anelulen anenzüng nung, kene aneludak nung, Kibubai ashitsü junger, idangji senzük angutsü, ni pa tejak kodang ngudir, pa taoji indang ashitsü, pa taoji agi kümzükba, otsü tajungji ashitsü. Telok ajaki shilem agia sarasademer iba tekülem tembangdi. Tsüngremi iba sentong kanga dang lenaniogo aser tesentepertem ajak kanga dang temoatsü ngudaktsü nung asenoki Tsüngrem tenüngsangdi aser tanü sentong nung kechi temoatsü na nguogo iba temoatsüji teti asenok mulungjang nung lia iba jagi lenanitsü asenoki ano maneni sarasademdi aser ano taruba tekülem sentong nunga ajak arua tentettsü asoshi Tsüngrem dang kija kibong asoshi tashi meshia asenoki sarasademer tembangdi iba sarasadem tembangtsü asoshi asen sanüker dang asüngdanga adar teloki sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, kotak nung kotak tenyartemi ne madang tepela ken atener, ali puria, kotak ali sako kena, ne nüngsang ken tena, ozü tanela tekülemba ne madangi yokogo. Ne tatemba ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Koika mulungjang nung Kibubai ken tematemba ajanga, ne o angaba ajanga, ne taküm dang ola apoktsüogo, Kibuba ne tenüng asanger. Ne ain, ne nela, ne tashi agi sünger. Onok dang ano ne temeshi tela agi toktsür aodang, ne kotaker tanela temeshi ain meimchir taküm shia madak tia ajak nung ne nüngsang ken tena litettsüsa onok dak lidakjangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem ang sarasademi temajunga, ozü mulung mama masü saka O Kibuba nai mulung mama dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta